Mahlalu wa Xitsonga TV lani hi le ntsindza wa Xitsonga. Avumenemene byi nga nghena le ka Gaza. Mahlalu wa Xitsonga i chanele ya vumenemene. Hi matakuxa ya namuntlha ku nga Sonto lowu ku nga siku ra vumune eka n'hweti ya Khotavuxika eka lembe ra 2023, wanuna wo tiveka swinene kusuka etikweni ra ka Mageva, Tshinya Vantshwa, u hiseriwe tihunyi ta yena hinkwato fu hi swifamona. Hi ravumune leri a ku ri siku ra vun'we eka n'hweti ya Khotavuxika eka lembe ra 2023, Tshinya Vantshwa u hi vikerile leswaku u khomiwile. A hi n'wi tweni loko a vika hi yexe. Ya eka vaseketeri va King Tshinya, King ya n'wina yi khomiwile, yi tiseriwe papila tolweni, va ri papila leriwa laveka hubyeni kwala ka Mageva, a va tsalangi ku va ni lavela yini laniwani, ku ni khomeriwa yini a va ni byeli. So va ri ni ta swi twa kwale hi Sunday, but ni nga vi ku ri na munhu loyi ni hleketelelaka yehe, because after Sunday ku ta bola laniwa, TikTok ya bola, a ni nge n'wi huhisi, ni lava ku ya n'wi vona hi matihlo ku i mani a nga ni report-a. Ni ri ni nge n'wi tshiki, ni ta n'wi tseketsela ndzhani ya fa, ku nga vi ku ri loyi ni hleketelelaka yehe. Ni ku a hi n'wana wa kokwani xilo hungukiwa ka mamarara lexi, a hi n'wana wa ka Sikitsi xilo hungukiwa ka mamarara. Kutani ke namuntlha ku nga Sonto lowu ku nga siku ra vumune eka n'hweti ya Khotavuxika eka lembe ra 2023, nkulukumba Tshinya Vantshwa u languteriwa ku va a tivonakarisa ehubyeni leswaku a ya a ya tenga tanihileswi a nga khomiwa kwale ka Mageva. Mhaka yo vava i ku hi matakuxa ya namuntlha Tshinya Vantshwa u pfuxiwile hi malangavi ya ndzilo lawa a ku ri ya tihunyi ta yena leti ti nga hisiwa hi swifamona ti ri karhi ti dyadyamela. A hi voneni nkandziyiso wa kona. Ya ni kwala kaya ma ku vona na tihunyi ta n'wehe ti le ku tshweni, ku hisiwile vusiku bya namuntlha. So a ni namuntlha i court day ya ku ni ya hlangana na tindhuna na vaakatiko na lava nga ni pota. So loko mo langutisa hi lowu ndzilo laha ku le ku tshweni, botsanala wa yi vona na movha ku yo yi nga layita. So hi vonelo ra mina va swi tivile ku ni ya hubyeni, se va swi vona ku mfanelo loko a fika le hubyeni i ta tenga hi leswi na leswi na leswi. So va ku ho hi n'wi tata mbilu, ku loko a ya hubyeni a ya a tale mbilu. Hi vakulukumba mbilu ya mina mi nge yi tati, ni mi byele khale ni ku ni xanisiwe na ha ri na 3 years, hayi sweswi a na ha ri munhu wo kwata mina level leyi ni nga ka yona. Laha ni nga kona ho vulavula swilo ni phefumula swi huma, ivi na namuntlha mi ta swi twa leswi ni nga ta swi vulavula leyi. Target leyi mi nga yi target-a hinkwayo yi feyile hinkwayo. That's why ni mi tsandza ni tlele, ni mi tsandza na nhlikani, mi ta ndla sweswi. Ene ni nge fambeli kumbe ni hleketelela mani a nga hisa muti wa mina, a ni hleketeleli munhu. A ni fani na munhu wa ku loko hi ya twa xilo ku hleketelela mina, ma ni hleketeleli munhu. So i game, game i game ya tlangiwa la misaveni. Tshinya Vantshwa nga chuhangi, ni ri endlani hinkwaswo leswi mi swi lavaka, wu tata wa ku se ni mi tshama henhla. Inkomu vaseketeri va mina. Hi ku landza marito ya Tshinya Vantshwa kusuka eka xiphemu xa nkandziyiso laha ku nga ku dyadyameleni ka ndzilo, ha kota ku va hi swi vona leswaku Tshinya Vantshwa u ehleketelela ku ri ku hisiwa ka tihunyi takwe swi fambelana ngopfu na mhaka ya ku u khomiwile, u fane a ya ehubyeni namuntlha. Mara vanhu va ka Mageva i mona wa yini wo bvinyetela swilo swa munhu loyi mi n'wi vonaka ku o tikayakayela ku a kota ku tihanyisa? Mara ndza khensa vamakwerhu loko mi kotile ku landzelerisa nkandziyiso lowu kusukela emasunguleni ku ta fika kwala wu nga fika kona. Mina muhaxi hi mina Mahlalu wa Xitsonga kwala ka xitichi xa Mahlalu wa Xitsonga TV xa le ka YouTube. Hi ku tsongahata lokukulu ndza kombela leswaku mi hi seketela hi ku va mi photosa kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe, kunupu leyi ya xitlokwana na kunupu leyi ya xikoweto xa voko leyi nga thyiwa leswaku like. Leswi hinkwaswo swi ta endla leswaku mi kota ku va mi fikelela hi ku olova minkandziyiso na mahungu ya hina. Mahlalu wa Xitsonga TV lani hi le ntsindza wa Xitsonga.